We have many options. If you want to go outside, we have this there. Wanadamu wa visite. Thank you so much. Wangalizi watukufu, wadjau kamredungao harumwa page yahe ministère de l'Agriculture, du Tourisme, de l'Environnement et de la Pêche et de l'Artisanat, Amadi, namna mdjuwao kaya pvwene na udja meli ikao ibaliya wandru shihwi na ikao wakahudja ili wadje wa visite mbapvi yentsi yatru namna ikao ze ndrongoo zidjundao makati yanu. Wadja wende na uvisite mbapvi zila swana ya shikomori ikao ndeilo harumwa yentsi yahatru. Ben Ahmed, Ben Ahmed. Ben Ahmed, mpare adje, adje aonese histoire. Ben Ahmed. Shabwe mwade, abila ke pvanu ya. Allah. Again, we can find some product made with the papers. Yes. It's gonna be really because I can't hear. These are the products made with paper. You can buy. You can buy if you want. Try it. Ewa, pvala tsi zini. Ewa, pvala tsi ngwangalaini. Ewa. Ama ndi namna mwonao, Inu nde swanaa ikao zinu zifanyishihao pvanu Komori, zinu zifanyao pvanu zontsi pia ngazifanyao hunu masiwani. Apva nge holiho ndo munasaba yahe ma touristes ikao ndo waswili hunu masiwani. Wahundre bahati ya uka wadje wa visite mbapvi ye centre d'artisanat, ili wadje waone mbapvi ye namna ze swanaa zidjihundrao harumwa entsi yatru. Coconut. Coconut, no? Yeah, coconut. Yeah. With the pen, yeah. Yeah, so this coconut, okay, like cocoa. Yeah. This is all the products are Comorian products. Yes. This is made with coconut tree. Coconut tree. And this one is safe. It's called matwa in Comoros. You can put the hook here and to read, and to read, oh, sorry. And we can find again, there is a, this is an image of the turtles, Comorian turtles, because here in Comoros, we have many turtles in Ngazidja, Ndzuwani, Mwali, and all the region of Comoros, you can find Comoros, you can find the turtles. This is the principal species in Comoros. And yes, this is the form of the island of Mwali. Mwali. The small island of Comoros, the small region of Comoros. And this is called the second small island of Comoros, Ndzuwani. And this is Ngazidja. Ngazidja, this is the, and this is, yeah. Now you can buy. You can buy. All the products are for sale. You can buy. And again, we can find, for example, here, we have the traditional flower pot. The last. Yeah. Good. Traditional. This is in Comoros, you say upepvo. It's called. Ndio, maana si wapepvo, wajibu hata wahala, tuamenya uto. Ewa. Madame la commissaire, siku ya leo hende na udjiliwa ni ujumbe, ka wadungu croisière, wadjihundra pvanu ntsi dju. Yeho liho nyi madhwamana wahe matembezi, ngamdjo djitamka namnadje, harumwa visite hama ndayi. Marahaba mendji, ndo rongoa sho bashi mzee rambi kasi ni madhwamana wahe zi hazi za swanaa, sha zi hazi za swanaa ngizo harumwa wizara yahe matembezi, yapvo ngarifanyo hazi pvwadzima, ngudjuwa ka i centre de l'artisanat, inu ngiyo harumwa tutelle yahe ministère du tourisme et de l'artisanat. Donc, zinu zinu, bien évidemment, rizidjuwa kidaula, kidhwamana wa ministère. Yapvo lazima, si wahe hazi za swanaa, rirenge le fungu lahatru, o muhimu, ndo ka ye mdjeni, yeka hadja yatsisante ka harengwa naye. Yo nde mana ukaya ritayarisha ribuwa ye miwango, ili ne serait-ce que wadja waono mwango unu ulo pvanu randzi 95, wandjie dukani waono, wa visite eze locaux, yapvo ngwadjo ona ye accueil, imana ra improviser tsena, rindjie harumwa tradition no utamaduni, rifanye ndo la yenu. Inu ngaidjiungao haku harumwa shughuli raifanya ho juzi, raka upare ma partenaires, e corps diplomatique, ili rwaonese ka zi hazi za swanaa ngazidjo shinda zisaidie maendeleo usoni yahe Komori, hususwan le plan de mise en œuvre yahe plan Comores émergent, ikao e tourisme na artisanat, ambwa izo ndeze ngayo za mwando za ushinda riwaswili. Apvo ye alamanda inu, Mngu nadjaaliye wadjibiwe, watsiende na twaramuo, ili zidje zidjo dja nadi, akwe faida wa Komori pia, randzi djo ka urenga taxi, randzi djo ka uvesha bisi, randzi djo ka uza restaurant, randzi djo ka ukana imna hindru artisanat ya huze, yapvo iyo faida indjiao harumwa ye akiba, yapvo iyo nde maendeleo ya usoni yahafiliwa ni mhuu wa daula, ya lazimu si ma techniciens riyankulie shabaha shinu, ili risahilishe muradi. Ngamishihao baadhwi ya walona le djuzo ya ukaya le djiso lahawo kalitsulawa, ngapvo ulemevu wa djeni kwatsu zuru ula mahalani ikao ndo ula nze biashara zahawo. Ele suala linu ngamna ba udja, unu mavu mdjipango au ba unu ngazi ya udja? Pvanu zinu ndrongoo ikao zikao udjiri hunu hale. Halafu zidja maha, ngapvo ngapvo maha 20 zaidi, ndo kulo idja, yapvo ndo ngwadjo urenga hena poto la pviro ndo wadjelekeze harumwa idjao, sha ndo ukaya wandru wadja wendji ha kweli ne mna tsinge mtiti. Yapvo ngarombo Mwenyezi Mungu ukaya wandru watsi wane magidi, ngwadjo wapveha mahalani waliyo, mahala exposition yakayo yarishiwa, ngapvo ze visite iho plage Itsandra, ngapvo exposition iho, ngapvo ze Medina, ngapvo hwenda Mitsamihuli, wandru walo région Mitsamihuli wabaki iho, yapvo iyo ndrongoo yakaya wandru washinde wairenge sha ngamkubali ukaya, hama nde helu zidjuwao, haina ndrongoo zitsokana ndjema zao, na mapvoto, yapvo ikao lazimu ngaridjo dja rikentsi lazima, o ministère ne madhwamana, wananyasi wahe tourisme, ne ma partenaires, ili wandru warekebishe siku ya saya, zinu mwezi ziri heli. Marahaba. Madame la directrice du CLAC, vous venez de recevoir une forte délégation de touristes aux Comores. Comment et pourquoi cette visite ? Merci. Il y a environ 2 semaines, le cabinet, la réunion hebdomadaire du cabinet du ministère du Tourisme et de l'Artisanat a lieu et comme objet principal parmi l'ordre du jour, c'est l'organisation pour l'accueil de la croisière qui est attendue ce matin. Et donc, bien évidemment, le Centre national de l'artisanat est sous la tutelle du ministère de l'Artisanat, son Excellence Monsieur Houmed Msaidie, qui est aussi le porte-parole du gouvernement. Et donc, nous, techniciennes que nous sommes, notre devoir, c'est de pouvoir organiser un événement pour accueillir en grande pompe ces touristes, en tout cas ceux qui sont venus nous voir, pour qu'ils puissent apprécier de près l'artisanat comorien, vivre cette chaleur humaine des artisans, des festivités. Et vous avez pu le constater, nous avons improvisé un grand mariage ce matin avec un bwana harusi et un bibi harusi. Tout ça, c'est pour le dire qu'aux Comores, soyez la bienvenue. Il y a la sécurité, il y a la chaleur humaine. Et bien évidemment, nous ne pouvons pas mettre cet événement en avant sans les métiers de bouche qui font partie intégrale des métiers de l'artisanat, puisque l'artisanat est composé de quatre grands métiers dont l'alimentation, les métiers de la production, les services et le bâtiment. Merci. Certains producteurs critiquent que les visiteurs ne visitent pas leur stand. Comment et pourquoi ? Bon, est-ce que vous êtes d'accord avec eux ? Déjà, il y a eu, moi j'étais au port ce matin, donc c'est quelque chose, la croisière, ça fait longtemps qu'on a oublié, c'est l'arrivée des croisières aux Comores. Donc, moi je vous dis que personnellement j'ai eu l'information il y a 2 semaines. Donc je pense que comme vous ne pouvez pas dire qu'il n'y a pas eu d'organisation, puisque je l'ai dit en langue nationale, il y a eu une réunion au cabinet du ministre avec tous les techniciens. Mais comme chaque projet, il y a des hauts et des bas, il y a le côté positif et négatif. Nous, nous allons prendre les critiques pour mieux nous préparer à la prochaine croisière. Mais il faut aussi que vous sachiez que à l'arrivée des touristes, certains ont refusé carrément de prendre des packages parce que mes collègues se sont bien organisés avec des guides qui sont au port. Le ministre, le secrétaire général qui représente le ministre qui est à l'étranger était au port depuis ce matin. Donc vous ne pouvez pas dire qu'il y a eu négligence. La directrice du tourisme y était, le directeur général de l'office militaire, moi j'y étais personnellement. Et il y a plusieurs guides qui sont là, mais les touristes étaient censés d'acheter le package pour choisir l'endroit où ils veulent visiter. Que ce soit à la plage où il y a une exposition qui est organisée, ou visiter le centre national, les locaux du centre national, ou choisir d'aller à Mitsamihuli, c'est le touriste qui a le choix de le faire. Mais donc, il y a certains qui sont partis tout seuls, qui n'ont pas voulu ni prendre de package. Donc voilà, je pense, grosso modo, que c'est là où il y a eu le problème. Je reconnais ça et de toute façon, nous on a vu, hein, ceux qui ont la chance, nous qui avons eu la chance de recevoir certains touristes, ils n'ont pas été aussi gentils d'acheter aussi. Mais ça aussi, moi, en tant que technicien dans le domaine de l'artisanat, je pense que nous avons beaucoup de choses à faire pour améliorer la qualité et le prix. Ça aussi, il faut que nous le reconnaissions, nous avons un problème par rapport à la fixation des prix des produits de la